Sa fer lontan ki TikTok finn la. Pa mwa. Li la. Li pa. Li abone a TikTok, li. Li a Roblox, li a TikTok. Wey, get TikTok fer 22 kill. Lena, Lena. Lena, kanta. Wey, mwa, t'inquiète. Avi tann mwa. Non, mo pe tann twa, mwa. Koste mwa, koste mwa, zot tou koste mwa. Kote ete? Ah, res an plas zot de, res an plas zot de. Koste ansam, koste ansam, koste ansam. Kot twa, wey? Oh. Li aprann li la? Wey. Li expert. Sa fer extra soz. Enn spirit. Ah, ba, sa. Ena enn lot kola pou la. Hey. Sa gagn met. Wey. Ot mwa. Ay, la, bos la. Non, mo ti robo. Oh. Hey, non? Bon, res la, wey, dir ta, eh. Dir. Wey? Dir to bien, li ta. Oh, pe zis pe. Dir, mo nek tann enn rif. Bon, dan rif la, pa nek sa la, isi. Eh, zot resi swiv? Wey, deryer la. Ena kout bal la, hein. Kout bal, bal laba. Bal inn pas lor mwa la. Wey. Got my 50 million yet. That bastard Chusha got me killed. Atann. I watched quietly as she screamed in resentment. Her body was gone. Her cries grew Vwatir dimoun ar nou la. She quietly waited for the storm that was coming. Sure enough, not long after, my mother-in-law rushed over. The moment she saw her daughter lying motionless there, she broke down crying. "My poor girl, how could you do this to yourself?" She wailed for a while and suddenly remembered I was standing with her. She looked at me. "Useless, pathetic loser. My daughter lost her life over 50 million." Lekol opie? Non, li desann. Tonbe, tonbe, tonbe. All you do is hide at home when you lost your wife. You drove my daughter to death. You try to support your worthless ass now. She chewed me out, but I didn't dare argue. I could only say comfortingly, "Mom, you've been too close less than an hour ago. We need to get her to a hospital now. Maybe they can still save her." Sure enough, the moment she heard hospital, she panicked. Dimoun plan. She's not even breathing. Why go to a hospital? Mom, they have to at least try. Kote la. I can't just watch my wife die like this. I said it may be the tears fall. Her tone softened a little. She's strong. Oh, ena dimoun, wi. Look in the hospital now. I've got more experience than you. I can't let Ruya die without knowing what really 20 segonn, wi. Even if she's gone. We still need an autopsy to find out exactly what happened. What exactly caused her death? Why do an autopsy? The cause is obvious. Eh, ason la, eh, ena zwe ar mwa. Ena zwe ar mwa, eh, la. Why are you still making a big deal out of it? Mo ena bal, man. You want to leave my daughter without an intact body? After hearing that, I felt relieved and kept going. Mom, Ruya is gone. You should hate her. Eh, kot to ta? You heartless bastard. She was your wife after all. And you're in such a hurry to burn her? My daughter is none of your business. They're taking her home today and myself. Mom, how can you say that? Ruyan was my wife. I should handle her. This heat. If we don't cremate her soon, the body will start to. But my mother-in-law wouldn't budge. Oh. My daughter died horribly in the house. Sa, wey, sa, wi. Bon, ni still Her daughter had faked her death. I wonder how she'd react when she never woke up. What would she do then? Seeing how determined she was, I gave in. After one phone call, Tu Sheng showed up in under 2 minutes with six or seven big guys. Li la reysi ar mwa la, hein. They came prepared. When I saw Tu Sheng, I frowned. How did you get yourself? Vwala, vwala, vinn mwa isi la. Getting suspicious and quickly explained. I ran into Tu Sheng on the way and asked him to help. But before sunrise, isi, lot bizin lavi la, isi la, ena sa, ena sa. My wife's body and a whole group of people. Huang Bifan, open the door. You bastard, you killed my daughter. The neighbors heard the commotion, lost all sleep, and came out to watch. My mother Nou pe al dan move direksion, la, la. And complained to everyone. Me ki nou pe al la? My wife wanted to live, but she drank poison anyway. And as her husband, nou pe al isi. Non, pa isi. Last life, she faked her death with poison, ran off with her lover and millions. Eh ben, li pa ve de masinn. Years later, I found an intact body. After hearing that, I felt relieved and kept going. Mom, Ruyan's gone. We should cremate her as soon as possible. We need to take care of her funeral arrangements. You heartless bastard, she was your wife after all. And you're in such a hurry to find? My daughter is none of your business. Take her home and handle the funeral yourself. Mom, how can you say that? Ruyan was my wife. I should handle it. We don't cremate her soon. Boure, Falou, mama! Mo boure, mo boure, mo boure, mo boure! Bann la pe kas mo lili. Tir mo lavi, boure. Me ki vinn la laba la? Mo pe la, mo pe la. Pa so li la, pa so li la. Mo pe la, mo pe la. To mouri pa, ah? Mo mouri la. Ay, ena, to ena. Si, ki la. Ena sa, li. Ena. Lemonn dan pli ki mwa, wi. Wi? Ou la vre, ena pe la, to ena ale. Ah, sorry, ki te la? Mo pe la, mo pe la. Wi. Ah, ki ena ave, te la ave, ki ena ave? Bann kas mo liki, enn lekip inn reya laba. Bann tom la omwin, be mwa football de ote. Te ena medkit? Mo gagn enn bandaz. Mo gagn enn bandaz, sa. Me medkit la, bon. Chug full, ha. Si, ena enn lot mwa epi la. E ena, se moman pou desann mo kor la. Non, pa grav, pa grav, pa grav. Fer enn lespas dan mo invanter. Res 30 ladan, 30. Eh, sa la dir mwa la, sa se la shield. Eh, koman? Me sa touzour 30. Oh. So, sa pa pe de mwa, so, chier. Masinn la, dapre lot ti aste, ti aste laba. Ki fwa mo pa sa, mo gagn la. Ey, mo toultan met enn bous lor mwa. Oh, yo, mo gagn la shield ar mwa, la shield ar mwa, hein, ar mwa, chill, chill. Sa, ena kikenn pe shoot la. Ena enn full team lor mwa. Ey, ena lot zwe ankor, ena lot zwe ankor la, ena lot zwe ankor. Oh. Ena arete tire. Depi kot sa? Ti pe tire la, ena. Oh Dieu. Eh, isi, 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 avek mwa. Ay la. Oh. Zoli. Mo partner li pito. Ah, medkit. Eh, mo met so lavi, to la. Ena seri selman. Mo ale mini. Met mini avan, met mini avan, met mini avan. On va prendre Chine. Ok. Ouais. To gagn li? Non, li avek sa. Sorry, sorry. Non. Non, pa grav, pa grav. Mo zis mwa la, mo ti gagn 1000 pin. Non, mo zis bann mo la ki difisil pou mwa. Mo pa servi li toultan, to konpran, pa dan mo latet. Seki to kone, pa dan latet. Mo zis explike, mo pa, anfet, mo pa rod fatig mo latet pou mwa explike. Sa ki pe arive. Wi, mo konpran li, to pe koze an kreol, me bann la konpran li an angle. Accidentally like an old post. But when you hear a song that you love, notice that the structure might happen. Just tap on it, and it's like instantly into your Like Song playlist. All your favorite tracks are gathered in one place, ready to replay anytime. Wi. Like your favorite songs on Spotify. Try it now. Wi. Hey, Bestie, we're practically inseparable, so I bet our music tastes are nearly identical, right? Well, there's an easier way. Spotify's Blend feature shows you just how much you and your friends really are. Action. Matches and create a shared playlist. Be, zwe 100%, la. Ena enn ros la, enn ros. Ena ros, ena. Ros? Koste manze, koste manze. Non, wi, mo ena ros. Ena, serye. Kouma? Ok. Eh, rif la. Zwe la pe lag. If you're a woman and you want the life that you deserve, you ultimately have to be a selfish bitch about it. If you don't want to be my wife, you're a bitch. You be a selfish bitch. Okay? Being a selfish bitch is ultimately going to save you from a lot of things. Okay? Because when you're a selfish bitch, that means you're not easily controlled. So, the problem is not in a relationship or when I discuss relationships, the first signs of, I mean, gives you a hard time to leave. No man, person can come and manipulate you, gaslight you, brainwash you. Ah, atann. Okay? When you're a selfish ass bitch, evil people don't interact with you. Wi. Se pa fini, mo ti gagn tan pran to kol, reboot la. Ti ankor konbien la, hein? Ti ankor de. De? Non, de. Mo gagn zot kart la. La, wi, be Spidey la. Mo pe fer mari la, mo zwe. Mo pa kapav dir parski to pa ariv la. Mo gagn 1000 pin. Eh, desann lavi la, se kwa? 12, 13, 14-year-olds are voting. We need to show some proof of ID because, I'm sorry, a situationship and a toxic relationship should not be in the Mem sans. Me from my friend or best friend because I was on their wedding day, and Mom called me and said, "You do not want to miss this." On the day my ex married the woman he left me for, his own mother called me to be the emergency replacement bride. I said no. My ex left me for my slender best friend because I was too fat. On their wedding day, his mom called me and said, "You do not want to miss this." On the day my ex married the woman he left me for, his own mother called me to be the emergency replacement bride. I said no. Bye. Ayo, mo ena rod lot soz. Wi, mo pe al la, mo sorti la. Bien zwe, ya. Ouais. Di se, bien zwe. 3 weeks earlier, I stood in my own bedroom doorway holding my work bag, looking at my gray comforter, my yellow throw pillow, and the two of them in the middle of it, laughing. Neither of them apologized. They just got engaged. I got a trash bag for the thing. Bien kontan mo dir zot, aster mo bouze. Zot inn gagn match la? Non, mo pe get zot. Oh, ok, to pe rantre pou watch. Ale, ya, se koman apre, bonn sware, bonn nwit. Ouais, ale, apre. Eh, kouma ti lavi dan sa, hein, ankor bonner la. To'nn fail, to pa'nn fail, pa pou prese, hein. Ay, mersi, ta. Eh, bon, ale, bye. Ale, detay sa, pa strese ali. Ale, apre. Ale. Carmen, 66, left the party. Swatch, vinn dan lobi, met twa ready. To pa reload, swa to rive lor la. The October wind carried the scent of osmanthus flowers. All that stuff in my chest, all those tangled feelings built up over 28 years, seemed to loosen just a little, but only a little. The steering wheel was in my hand, the road was ahead of me. I wasn't turning back. By late October, the turning point started with my sister-in-law. After the wedding, Ouais. Ale. Apre mo ale, mo bizin zwe Roblox. Ale, to bizin zwe Roblox. Ouais. Ale, ta. Bon, dakor. Kot to desann? Ale, kot to anvi, kot to anvi la, kot to pa'nn ale. Tou mo'nn ale, seki problem? Ena enn baz, ena enn lakwaryom ki bizin eklate. Ale, kot sa. Kot sa ena kouler ble la, lor ki? Nou al fer letour lao laba. Mari lontan pa laba. How do you say sorry in Swedish? La, so pa revini. Ayo? Ki deroule, Souraj? Eh, bon, se la rezon nou la. Ayo, yo, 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 yo. Eh ben, la pe fer mem lespri mwa, Gogo, ti pe al lor mem baz kouma ti pou ale. Depi li koumsa depi lontan, se koumsa. Se sa, wi. Ayo, ki onn fer sa? Pourkwa bwet sa, li pa ouver kof la, li direk lor. Ale, de. E pou li. Wi. Me fer pou sticker mwa devan mwa. Eh, sa danzere sa la. Oh, danzere. Konbien ena? De? Enn sel, enn sel. Eh, ena boukou sa, la. Ay! Ah! Mo pena ponp. Kan zot fizi la, patatak, patatak, rat tou bal. Wi, sa, mo tann sa. Rat li tou bal, mo pa kav servi li. Me sa, sa li. Kouma to nou? Bez mwa kout ponp. Ale, mo get twa. Ale, twa, apre. Apre, ale, mo pe ta sorti, ale. Ale, bye. Ale, ciao, ciao, bonne soirée. Ki deroule, Souraj? Li la, li la, li pa la, mo pa konpran. Pa konpran. Non, li res online, Stephen. Ay, mo ale, mo res online, sa va. Pa toultan pe ale. Wi, tou li. Li fly. Se li avan mwa, atansion, mwa dan net parti. Apre, li revinn, li pa gagn zwe.